Ascolta, e quando si usciva col bambino, al bambino contro gli influssi negativi, po no ddi liai ogu, li mettevano qualcosa? E mancai andendi a su batesimu no non si ndi poniat de cosas. E negli altri giorni? Gli altri giorni candu bessiant, chi andant a calincuna festa o chi andant, si poniat calincuna cositedda de bidri sempri, chi non si teniat una sabella si poniat quella lanetta bidri a su bratzixeddu, imoi nci funt cussus braccialeddus aposta, ma primu non nci nd'aiat. E sa sabègia cos'è? Ce la fai vedere? Sa sabègia est custa, nc'est di aici custa puru de essi bella, però medas chi non dda teniant di aici fut una sabègia normali custa feti senza de de essi cun custa cosa lavorada no. Quella è d'argento? Questa è argento e si poniat si fadiat nci fiant prus piticheddas e poi s'apicat cun d'unu frochixeddu bidri chi teniat una spillixedda chi portat calincunu corrixeddu. Is corrixeddu, e di che cosa Sempri questo? segnu po su po s'ogu liau. E custu corrixeddu de de ita fiat fatu? Nci nd'iat chi ddu teniant bellu, po ddi nai, o fessit di argentu o fessit di, ma nci nd'iat chi fut de cussus chi bitiant bancarellas o cosa aici, basta chi ddu chi po apuntai una agullixedda sa sabègia, chi si poniat in su coddixeddu de su pipiu. Quindi ne esistevano diversi tipi, insomma. Chi sa sabègia fut piticheddedda, bortas meda si dda tenant meno chi portat bavetedda, cosa aici. E tu quella come l'hai avuta? Custa dd'apu, dda teniat mama e dd'at donada a mei. Deu però non dd'apu nemancu mai usada poita bessiat tropu pagu.